Sto pezzo di merda Sta merda Guarda quanto sei bello Sei proprio bello sei Ma pezzo di merda Quei signori anziani Quei signori anziani da via Pezzo di merda Tracci vostri Merda Sì, subito Sì, sì Ma che è mamma E mamma, portacci vostri La mamma La mamma di trombetta Abbassardo, abbassardo Abbassardo, abbassardo Abbassardo, abbassardo Sto mangiando buono Se vede Ma poi guarda questi telefoninami Merda, merda schialatra I mortacci tua I mortacci tua Un'altra volta Grandi, grandi ragazzi Grandi Bravi ragà Bravi ragà Bravi Grandi, grandi Bravi Bravi, bravi, bravi Grazie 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 a tutti.